faamolemole, fuaiupu 16. Ua fai atu Ruta, aua e te finau ia te au i mea e loto tumafu ai ia te oe, ia le mulimuli atu ia te oe, auā o le mea e te alu i ai, ou te alu ai foi, o le mea e te nofo ai, ou te nofo ai, e fai lou nuu mo'u nuu, e fai lou Atua mo'u Atua. Faafetai. A o le autu o le aso lenei e pei ona faasino mai e le Tusi Faitau Aso, fai mai, o le faamaoni ma le loto mau o Ruta. Ruth's loyalty and commitment. O le faamaoni ma le loto mau o Ruta. A ua fai atu Ruta, aua e te finau ia te au ina ia ou tuulafoai ia te oe. Ia le mulimuli atu ia te oe, auā o le mea e te alu ai, ou te alu ai foi. O le mea e te nofo ai, ou te nofo ai. Fai lou nuu mo'u nuu, fai lou Atua mo'u Atua. Ua toe fafagu mai upu ia tautinoga po o folafolaga i le va o ulugalii i le aso e tuufaatasia ai le faaipoipoga. A o maimoa le toatele o tagata o aiga o uo ma e masani. A o lo o faapena foi ona sisila fofoga o le Atua. Fai mai, ou te folafola atu nei ma tautino atu i luma o le Atua soifua ma luma o e ua potopoto mai nei e fai molimau, ua ou avea oe e fai ma au tane po o lau ava faaipoipo. Ou te tausia pea lava le alofa ma le agalelei seia tatalaina lenei feagaiga i oti. Silasila i le matagofie o upu luma o le Atua soifua ma luma o le mamalu o potopoto. A o le feagaiga foi fai mai e tausi seia oo ai le oti. Peitai ane, o nisi lava e le atoa le 2 masina pe tausaga a ua valavala. Ina ua leai se faamaoni folafolaga ma tautinoga ua galu. Tui nanauga ua poia ai le ola, ua le savali ai upu sa folafolaina. A o le mea sili ai ona faanoanoa, o lo o sisila fofoga o le Atua. Tuaia i tatou ma i latou o lo o manatua pea ma savavali upu tautino, faaaliga lena o le alofa ua moni ma faamaoni. A o vaivaiga ia o le soifuaga ma le ola. E i ai taimi tatou te faia ai folafolaga ua le faataunuuina, ua tatou le faamaoni, ua tatou le tutumau i a tatou upu, e oo ai o tatou valaauina o i tatou o Kerisiano. E i ai taimi ua tatou le taututu ai a tatou upu. E i ai taimi ua tiai le valaauina, ae fai le mea loto i ai. Peitai, o le tala lea sa faitauina mai le feagaiga tuai, o lo o matuā manino mai ai ni folafolaga sa faia ma le loto faamaoni na tumau ai seia oo ai na faataunuuina. O le tala e amata mai ina ua o ane le aiga mai Isaraelu i le aai o Iuta i Petelehema, ua agai e saili fesoasoani i Moapi, ina ua tupu le oge i totonu o Iuta po o Isaraelu. Fai mai o le tagata igoa ia Elimeleka, o lona toalua Naomi, ma le la fanau o tama e toalua o Maalona ma Kiliona, ua agai i Moapi. O Moapi, o se nuu e matuā inosia tele i Isaraele. Fai mai o le nuu agasala, leaga o le nuu sa tupuga mai i le agasala a le toeaina o Noa i lona afafine. Na tupuga mai ai lea o tagata. Lea e tupuga mai ai Moapi. Le ala lena le faasinosinomia e Isaraelu ma inosia. A o lea ua agai ai le sailiga a Elimeleka ma lona aiga. A o tatou faitau le tala, talofa i le sailiga manuia, sailiga tamaoaiga, sulufai ona o le fia ola. O lea ua feagai ma tiga ogaoga le tinā ia Naomi. A o le fai mai tala, na oti ia Elimeleka. Ua tiga ai le loto o Naomi. Ui o lea, o la sa i ai lana fanau tama. E i ai le Tulafono faa-Isaraele i tinā po o fafine, a oti lau tane ae leai sau fanau tama, o lona uiga ua leai se isi e faaauauina le gafa o le aiga i totonu o le nuu. Ona tuulafoaiina lea o lea tinā, leai sona fesoasoani. Peitai, o lea e oti ia le maliu toeaina o Elimeleka, a o lea e i ai le fanau, fanau tama a Naomi. O laua na e faaauauina le gafa totonu o Isaraele. Ona nonofo atu lea o tama ia e toalua, tamaitai Moapi, o Orepa ma Ruta. A o le sa foi a Isaraelu, e sa ona nonofo atu tama o teine Isaraelu i ni tagata o nuu ese. Foliga mai o lea ua solia e le fanau a Naomi. 10 tausaga mulimuli ane a maliliu tama nei. Ua atili ona toe faaopoopo tiga ia Naomi, ua ia mautinoa ua leai sona faamoemoe, ua leai sona gafa. Se i fai foi la o maua ni suli mai nei tamaitai Moapi. Ae leai. E ala lena ua tiga ai ma manatu ai Naomi ua leai sona faamoemoe. A o le ata lea e atagia mai, o le taimi lava e alu ese ai le tagata ma le Atua, o le taimi foi lena e feagai ai le tagata ma puapuaga ogaoga o le ola. Aua o le alu ese o Naomi ma lona aiga mai Isaraelu e o atu i nuu ese, o le o ese mai lava lea mai le Atua o Isaraelu. Lea ua feagai ai nei ma nei mafatiaga. O le uiga lena o upu a Naomi, pei ona taua i se vaega o le fuaiupu e 13. Lau fanau e, aua, aua ua sili lou tiga i lo oulua, ina ua oo mai le aao o le Atua. Lea e malamalama lelei Naomi. O puapuaga ma mea tiga ua fetoai ma feagai mai mai le Alii, ona o lo latou le usitai. Ua latou tuua le nuu o le folafolaga. Ua latou le nonofo e tiga faatasi ma lo latou nuu le ono. Ua le saili i le Atua, a ua saili i nuu ese. Aemaise ai, ua faaipoipo ma nonofo atu lana fanau i tamaitai o nuu ese. Ui o lea, o lea lava ua tatou manino, a lava mafatiaga ma puapuaga e lofia ai le ola o le tagata, e i ai lava le alofa faamafanafana o le Atua. Le alofa lea o le Atua, lea e tauala mai ia Ruta. Ese foi auala a le Atua e saunia ai ina ia toe maua e ona tagata le filemu. Fai mai, tiga le finau ane o Naomi ia Orepa ma Ruta, foi ia, foi i lou nuu. Tuu mai au se i ou alu au ia i lou nuu. Na foi Orepa o sogi ma toe foi ma alu. A o Ruta ua pipii atu o ia i le tinā o lana tai. O le pipii atu e faamafanafana. O le pipii atu ona o le alofa. O tiga ma mafatiaga lea ua manatu Ruta na te tausoa faatasi. Fai mai upu a Ruta ia Naomi, Aua e te finau ia te au ina ia ou tuulafoai ia te oe. Ia le mulimuli atu ia te oe, auā o le mea e te alu ai ou te alu ai foi. O le mea e te nofo ai, ou te nofo ai. E fai lou nuu mou nuu, fai lou matua mou matua. O le folafolaga ma le tautinoga o le alofa ua faia ma le faamaoni. Ua le gata ina folafola e Ruta na te le tuua le tinā o lana tai, na te o pea mai. A o lea foi ua ia tautino, o le a ia tuua lona nuu, o le a ia lafoai lona nuu faapaupau, lona nuu agasala, o le a ia alu e saili le Atua, o le a ia alu e saili le malamalama ma le manuia o le Atua. Ioe, liliu lava e Ruta ia lona ola. O lona tagata tuai ma lona tagata agasala ua ia liliuina e fia avea ma tagata fou. E fai lou nuu mou nuu, fai foi lou Atua mou Atua. Ua fia fai o ia ma afafine o Isaraelu. Tautinoga le tagata ua moni ma faamaoni lona loto atu i le Alii. Alu e saili. O a fita, o a faigata, alu e saili le mea o i ai le Alii ina ia maua le manuia. A tatou faaauau lenei tala, ia lava na taunuu le savaliga a Naomi ma Ruta i Isaraelu. Fai mai ua nofo atu Ruta i le tagata Isaraelu e igoa ia Poasa, lea na la fanau ai ia le toeaina o Iese. Iese lea le tama o Tavita le tupu o Isaraelu. O le gafa lava lea sa faaauauina seia oo lava ia Iesu. Ioe. Le sailiga manuia a le fafine o Nuuese, sulu mai Isaraelu e fia maua le alofa mafanafana o le Atua. A lea. A lea ua faamanuia i ai le Atua ua tau lona gafa ia Iesu. Tagata sa faamaoni ana upu. Ioe le ausoe, ituaiga folafolaga ia tatou te manaomia. Folafolaga e faia ma le faamaoni, faia ma le loto mau. Folafolaga o lo o afiafia i totonu le alofa. A o ni folafolaga foi e manuia ai fanau, aiga, nuu ma le Ekalesia. Manaia ia o upu folafola po o upu tautino a Peteru iā Iesu. Le Alii e, ua ou sauni ta te o faatasi ma oe i le falepuipui atoa ma le oti. Leai lava se eseesega ma upu tautino a Ruta. Mea e te alu ai, ou te alu i ai. O le mea e te oti ai, ou te oti ai. Pau lona eseese. Faamaoni Ruta. Faamaoni Ruta i ana folafolaga ma faataunuu. A o lea lava ua tatou iloa uma lava Peteru. e le i faamaoni i lana upu lea. E le i faamaoni lana folafolaga iā Iesu, na te o faatasi ma oe i le falepuipui atonu e oti. Ua le tumau i ana upu ina ua fefe i le oti. O le tagata faatuatua itiiti, tagata e femoumouai i lona ola. E isi lea vaivaiga e ala ai ona tatou le faataunuuina a tatou folafolaga e fai. Ina ua puea i tatou i lagona felanulanuai o lenei olaga. Tupu ai le fefe, tupu ai le popole, ona suia ai lea o upu tautino ma upu folafola. Na matua faafiti lava Peteru, ina ua fesiligia faatonu e tagata, O oe lea sa mafuta ma Iesu? Fai mai Peteru, E leai, e le o au. A o le upu lea Peteru na fai ia Iesu, na ala ai ona tali ane Iesu, Peteru, e le mimini moa seia e faafiti faatonu mai ia te au. A o lea ua faafiti, ua le fia o ma Iesu i le falepuipui, ua le fia oti faatasi ma le Alii, ua le fia tiga faatasi ma le Alii. Na ona mimini au moa, manatua e Peteru le fetalaiga a Iesu. Fai mai ua tagi lotulotu ma alu i fafo. Ua ma, ua ia pelogia le Alii. Ua ia le faamaoni i ana folafolaga i lo la va feagai ai ma lona Matai. Le au soe, e le eseese lagona o Peteru ma o tatou foi lagona. Ia oo ina o tatou le savavali ni a tatou folafolaga e fai, aemaise lava o ni folafolaga e aafia ai ma nisi tagata. O tatou le faataunuu, a leai ai so tatou faamaoni. A o lea ua aoao mai le soifua o Ruta, aemaise lava lo tatou valaauina mo le feau ma le galuega a le Atua. Tumau ia tatou upu tautino na folafola, o le a tatou galulue ma le faamaoni. Ina ia manatua, sa tatou tautino a o faafofoga le Atua. Po o fea lava la tatou te fealofai ai, o la lava tatou te fealofai i luma o fofoga o le Atua. Tatou galulue ma le alofa, auauna ma le faamaoni. Nisi taimi galo folafolaga ina ua faaosoosoina i tatou o le faamalosi i le faataunuu taututu ia tatou. Fai sa tatou folafola ni mea lelei, ni mea manuia ai a tatou fanau, manuia ai aiga, manuia ai le galuega a le Atua. Ia fai lena mo tatou. O lo tatou malosi, e mai le Atua e faataunuu ai mea ua tatou manatu i ai. Malo le galulue, malo le tautua, malo auauna i le Atua. E ai lava se isi o tatou e atoatoa. E i ai taimi tatou te sasi ai ma sese ai le auaunaga i le Alii. O le a le mea tatou te fai? Tatalo i le Atua e faamagalo mai tatou. Ma e tatou te le tumau ai i le sese ma le faaletonu. Tatou te agai pea i luma ma saili mo le Alii so tatou manuia. Ekalesia Titirangi i lenei aso, malo faafetai i lau auauna. E le o faafiti lava pe alo i le ataata o le laa, lea lava tatou te savavali ma finau pea ma le loto onosai e faia le galuega, aemaise o le Ekalesia ina ia faaauauina pea. Malo tausi feagaiga. Lea lava o le a tau i Niu Sila le faamoemoe. Malo saili malo i le Atua. Outou feagaiga ma le faletua, outou tausi ia. Ou sauni atu e faatili foe mo le ae i le auaunaga i le Ekalesia. Malo faafetai. Faanonou ifo aao le Atua, faatoto ifo manuia luga ia te outou, ona o lo outou faamaoni, aemaise o la outou tausiga i lana auauna ma le faletua. O le Atua, o le Atua o folafolaga. O le Atua e taunuu ana folafolaga. Na lava na ia folafola Iesu e afio mai na taunuu. Le faaolataga lena mo taua. Ia tatou maua le manumalo e ala i le toe tu manumalo mai le tumamau mai. Tatou te maua ai le manuia e faavavau. Afai tatou te tutumau ia te ia i le salamo ma faatuatua faamaoni nei ma aso uma e faavavau. Amene. O le a tatou toe pese atu i le Atua i le pese 205.